Wa fil khabar, "Man masya ila ta'amin lam yud'a ilaihi, masya fasiqan wa akala haraman." Dalam hadis, siapa yang berjalan kepada makanan yang tidak diundangkan kepadanya. Hana undangan. Masya fasiqan, berjalan hal keadaan jih fasik, wa akala haraman, dan makan ia akan haram. Hana geuundang lé. Tajak, nyan jak nyan lé ka meudosa. Bak jak nyan udép honda meudosa, engkol honda meudosa, setat nyan meudosa, gas pih meudosa. Pakon? Karena menuju kepada tempat makan yang tidak diundang. Teupajoh hareuem. Syarat, apabila beutôi hana diizin, hana seunang ureueng nyang trok tanyoe. Tapi meunyoe seunang, hana masalah. Ternyata trok keudeh leubeh seunang geuh, nyan hana peue-peue. Tetapi meunyoe hana tateupeue seunang dan trok keudeh hana tateupeue gobnyan seunang deungon kehadiran tanyoe, nyan mulai tabeurangkat phon hareuem. Tapajoh juga makan karena hana izin. Makiban teuma, walakin haqqud dakhil idza lam yatarabbas wattafaqa an sadafahum ala ta'amin alla ya'kula ma lam yu'azzin lahu. Maka keubeutulan nyoe ka tajak bak rumoh gob, memang pai kon tujuan keunan. Tanyoe hana tujuan jak pajoh maka. Bèk na tujuan, nyoe na tujuan bunoe nyan lagèe nyan. Ka tani latih nyoe, di bubu ideh tu. Ya, jaga na kali. Nyan payah peugi sakeue aju. Ka itimoh latih nyoe keuharapan mak geubi makanan. Hana meucéh bu tadi. Dak beu ié geuh nyan tadi. Nyoe tanyoe hana taharap, hana tapreh. Keubeutulan memang nyan nyang na watèe teupat tateumé tamong. Trok keunan keubeutulan ka teungoh pajoh bu. Ka geupakat pajoh bu. Meuseu ka geupakat nyan payah peugah peutimbangan ilèe. Payah eu ilèe. Nyan peue keu hana mu'oh, peue biet-biet, nyan payah pakai peurasaan bacut. Eu, watèe ta-eu ureueng nyan memang galak geutanyoe pajoh makanan. Nyan ka keuh pajoh. Seunang deungon tatem nyan tapajoh. Meunyoe ta-eu nyan keuh hana mu'oh, rhot meukarat geuh. Nyan na meucéh rumoh, dak bak keudè-bak keudè meunan ti. Ureueng teungoh pajoh mi ka tajak keudè. Assalamualaikum geuh. Bagat geupeutaba. Ikan nyan kadang péng keungkot ka nyan ti. Pada tu'oh ureueng. Ureueng geujak i rumoh si hawa keu mi. Nyan ka lheueh geupeupah péng. Keungkot, keu campli, nyoe keu mi saboh. Trok geutanyoe ka gadôh eungkot i rumoh. Ka han sép keu campli. Maka keu brigèn geuh. Kadang tabeurangkat i rumoh, padum boh lé ka wasiet di rumoh. Habéh padum wasiet tu. Gara-gara trok dah. Dah tanyoe. Nyan tapeutimbangan. Kan le peutimbangan. Mulod. Hai nyan ka iundang seucara umum tajak aju. Nyan ta-eu iundang khusus. Ubé paih tajak geutanyoe, nyan han jeuet ti. Ka tapeugah nyan mulod Nabi droe, mulod nyoe Nabi droe, makanan pandai ka tagob. Lalu na peugah mulod Nabi droe teuh. Hai nyoe Nabi, Nabi geutanyoe, pi khanduri, dak khanduri gob. Hai ladôm na dipeugah, ka tuwoe iyue jak, bèk tuwoe tajak. Ya, alasan-alasan nyang jeuet keu buet nyan. Alasan tapaké-paké pikiran keudroe, teuntang ka beutôi raya, padahai salah mandum. Alasan bangai, ha? Ka tuwoe meuhôi, bèk tuwoe tajak dia. Igob tinggai peupah makanan. Ka lheueh dihitung jamé-jamé tadi. Tajak geutanyoe. Tu ka teupeujôi tanyoe ka han sép keu gob. Apèk-apèk keu keudeh ureueng nyan kadang. Nyan beuna peurasaan lah, peutimbangan bak geutanyoe. Jadi meunyoe beutôi-beutôi galak tapajoh, nyan taba. Nyoe geupeutaba keu hana mu'oh, sekadar peumulia. Nyan bèk tapajoh. Adak beuhawa teutap beutheun. Nyan hareuem tapajoh. Karena ibi keu hana mu'oh. Nyan di daeu tabi nyan ka mèk-mèk até jih. Alah, ka rugoe lom ibi. Salah até. Ipeutaba bèk tapajoh, pulom talakèe kan? Jadi beubiet-biet bèk pajoh, bèk pura-pura. Bèk pura-pura tulak, ya kan? Lalu nyang pakat pura-pura, nyang tulak pih pura-pura. Ya ke tidak, ya bandua ko peukarat dudoe. Kena ureueng peutaba pajoh mi teungku, alah hana peue tadi. Bah na geupeutaba lé, oh man, ka meulah dah hana peue, kok peugah hana peue. Ya ka hana geupeutaba lé. Ka tatanyong lom, peue mi lé. Padahai udah ureueng jih kan pura-pura, aku pun tabah. Itanyoe pura-pura tatulak. Ka payah tadayang, boh jana peutabah tanyoe pumi lé. Sabab ada peutabah lé. Hai, mi goreng. Oh, nyoe mi goreng jeuet. Ya, dak peugah mi ruboh, mi ruboh jeuet cit. Jadi peugah mi ruboh, oh, mi ruboh jeuet. Oh, goreng basah, oh, goreng basah jeuet. Dupo jeuet. Ya, peugah, hai, mi goreng. Oh, lôn pike mi ruboh, nyoe mi goreng jeuet. Padahai jih hana ikhlas. Nyan hareuem tapajoh. Hanya ka tatu'oh peurasaan jih. Tengok ka tatu'oh ngon yakin, tatu'oh soe ureueng nyan. Ka tatu'oh ureueng nyan si ureueng kriet maté kriet. Kan beda, nyan berarti nyoe ureueng kriet geugura-gura. Ka na meu-oh. Nyoe na ureueng cit seunang geutanyoe pajoh, nyan ka tapajoh. Bahagia ngon tatem pajoh tanyoe. Nyang keuneuk meuseudeukah na pahala geuh. Nyang tapajoh, pahala-pahala teuna tabantu ureueng peubuet keubaik. Tapi ureueng hana rida até bèk. Hareuem. Bèk hawa teuh makanan hareuem nyan. Bal yanbaghi an yata'allala. Tetapi sepatutnya bahwa beralasan ia. Ha, nyoe tanyoe taeu peutaba ka hana meu-oh, nyan tamita alasan. Bèk geuteupeue geutanyoe han tapajoh ka hana meu-oh. Beubeutôi tapeugah alasan, pane na sit that nyoe baleue. Hai that nyoe pajan meunoe-meunoe. Jadi, payah meuala. Jadi, ureueng nyan pih puas até, hana meurasa geusakiti geutanyoe. Amma idza kana ja'ian, faqasada ba'da ikhwanihi liyut'imahu wa lam yatarabbas bihi waqta aklihi fala ba'sa bih. Adapun apabila ada ia itu yang lapar, maka mengkasad ia sebahagian saudaranya supaya memberi makan akannya. Padahal tidak menunggu dengannya waktu makannya, maka tidak apa-apa dengannya. Tanyoe deuk, droe hana makanan. Tajak bak syedara teuh. Hai seagama, boh keunalan. Tameureumpok untuk mangat tamita makanan. Teutapi bèk paih watèe pajoh makanan. Beuna watèe untuk ipeugah persiapan. Tasaja tajak, ilôn mangat pajoh bu cok uroe deh bangon. Hana meupat pajoh bu. Tabloe hana péng, pajoh bu hana meupat. Ka deuk teuh. Beutôi ka deuk nyan jak aju bangon hana peue-peue. Nyang taeu ureueng nyan ikhlas. Tapi bèk tajak tiba-tiba. Meukarat gob.